Korktum anasını satayım. Çok geldi lan. Çok geldi çok. Ha, gelsin önemli değil. Değil mi? Çok geldi. Tamam çıktı mı? Yani bir kürek araban. Ben olsam bunu çalıştırmam. Samet Bey, Buyur. genel koordinatör. Onu da çektim. Yok. Videoya yazık. Al. Genel koordinatör ha makinede. Yok. Bak işleri halledeyim şu an Samet abi. Dış işler mi? Ya oradan başkasına verin. Ağzını götür. Kim o ağzı? Ağzı lan. Al bak. Kasaya vurdu kasaya. Tamam çıkışını verelim hemen. Çıkartana çıkartana çıkışını versin. Tamam. Muhasebeyle hemen görüşelim. Arap. Al elin diye makine uyanı ağzını. Makine bu tarafa bağdırıyor. Tepsi yapamıyor diyor ki. Atmaya başla. Al abi çekeyim bak. Al. Tepsi yapamıyor. Baba. Kalkalım. Makine de o tarafa da yatmış değil. Su yüzünden tepsi yapamıyor. Tamam dur hadi. Al sen dönersen ben afamı çalışırım. Tamam. Makine tepsi. Ne ya bu? Gaya mı? Tepsi yapsana. Oralara inemiyorum. Toz gibi. Avrudan 2 kişi çağırsak buraya daha fazla da olur. Vallahi de billahi çıkartmamıştı böyle şimdi arabaya. Murat abi bu Adem'i nasıl biliyor? Adem çok iyi birisi. Ha Samet. Samet de iyi. Ha ne çocuk burada? Sen. Ayıp ediyorsun. Adem öp, Adem öp. Adem öpsün. Kafanı sok da Adem öp. Tamam. Ama sen kendin karşında. En kötü kim? Sen kendin karşında. Hayır, önüne varsan hadi. Abbas! Ver! Radyatörü açsa radyatörü de yıkayacağız. Radyatörü bıraktı radyatörü. Yavaş yıkayacağız yavaş.